الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. ТӀаккха АллахӀа куьцашха иман муха дилла деза, церах вай тешар муха хила дезаш ду дуьйцуш дара вай дӀаяханчу урокехь. И урок чекх ца йолуш йиснера вай, и чекхйоккхур ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха иза الضابط الرابع аьлла дӀайолийнера вай. الضابط الرابع, йоьалгӀа йолу бакъо: الإيمان بصفات الله, АллахӀан куьцашах тешар ду, من غير تحريف, хьарцахьа ца догӀуш, ولا تأويل, маьӀнаш ца хуьйцуш аьлла. Аццехь севцира вай. Церах лууш дерг а дийцира вай, церан маьӀна: АллахӀан куьцаш, АллахӀа шен куц хьан аллара дита дезаш хилар, уьш харц маьӀнаш ца догӀуш, уьш гал ца догӀуш, церан хӀокхеран маьӀна иштта ду, вуьшта ду ца бохуш, АллахӀа а, цуьнан пайхамара а хьан ма-дийццара, церах теша а тешна, Ӏад дита деза аьлла, дӀаяхана аса урокехь, иза ас шиннах лууш дерг, хьарцахьа маьӀна даккхар, и маьӀна хийцар бохуш дерг дийцира вай. ТӀаккха вай йийцинарг хӀокху меттера дӀаяр: ولا تشبيه, цхьаннех уьш тара а ца деш. АллахӀан куьцаш дуьйцуш дара-кх вай. АллахӀан куьцашах иман муха дилла деза дуьйцуш дара вай. Иштта хьарцахьа ца догӀуш, харц маьӀнаш ца догӀуш, ولا تشبيه, цхьанний куьцашах уьш тара а ца деш, АллахӀан куьцаш цхьанний куьцашах тара а ца деш. ХӀунда аьлча АллахӀа боху Къуръан чохь: ليس كمثله شيء, шех тера цхьа а хӀума дац. АллахӀан долуш долу массо а куц а, АллахӀа я пайхамара цуьнан ду аьлла сацийна долу массо а куц а, цунах теша дезаш ду вай ша ма-дарра, амма цхьаннах таро йиш яц вай иза. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, АллахӀа боху иза Къуръан чохь иштта. ТӀаккха и тардар бохуш дерг иза кхаа кепара хуьлу. Масала, АллахӀан куц а АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманах тера ду алар. Дуьххьарлера дерг иштта ду. Масала, АллахӀан куьг ду, АллахӀан куц а АллахӀан куьг ду, и АллахӀан куьг а адамийн куьг санна ду, адамийн чух тера ду АллахӀан куьг алар. Дуьххьарлера кепара иштта ду. ШозлагӀа дерг а, адамийн я АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманийн куц а иза АллахӀан чух тера ду алар. Нисса вукхунна дуьхьал дерг ду-кх иза дуьххьарлерчун. Цуьнан масал муха ду? Масала, адамийн куц ду, адамийн куьг. Адамийн куьг а АллахӀан чух тера ду ахь алар. АллахӀан куьг адамийн чух тера ду алар мегаш дац, я адамийн куьг а АллахӀан чух тера ду алар мегаш дац. Шинний кепара а АллахӀа кхоьллина долу хӀума АллахӀах тардар хуьлуш ду. Иза мегаш дац, хьарам ду, бусалба дин чуьра аравоккхуш хӀума ду. ТӀаккха кхозлагӀа дерг а, дан доцуш долу хӀуманах а АллахӀан куц тардар. Масала, АллахӀан куьг а цхьанний кепара дан дац иштта куьг, цхьа хьайн коьрта чохь цхьа сурт хӀоттадо-кх ахь иштта куьг аьлла, дан доцуш долу цхьаннах тардо-кх ахь иза. Я хила йиш йоцуш долу хӀуманах тардо ахь иза. Иза а мегаш дац. И кхоъ а кепара АллахӀан куц а цхьаннах тардар а цхьанний кепара а мегаш дац. ХӀунда аьлча АллахӀа боху Къуръан чохь: «ليس كمثله شيء», шех тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха иштта хӀокху меттигехь а вай АллахӀан куьг ду, юьхь ю, ког бу, ност ю, тӀаккха АллахӀ оьгӀаз воьду, АллахӀна хаза а хета, АллахӀ вела а ло, АллахӀ цецволу. Иштта кхидолу АллахӀан долуш долу куьцаш а вай, и куьцаш АллахӀан, хӀара АллахӀан куьцаш ду хӀорш вай аьлча, цхьацца болчу наха олу, иза АллахӀа адамах тарвар ду, иза мегаш дац, иза динара аравоккхуш ду, мегар дац, церан хӀоранний, шай-шай маьӀнаш ду. ТӀаккха и куьцаш а адамийн куьцаш ду уьш, адамийн куьцаш а ахь АллахӀана дала йиш яц, АллахӀана ахь и адамийн санна долу куьцаш ахь АллахӀан ду бахахь, хьо ахь АллахӀа адамах тарвар ду иза боху. Церан иштта прямой маьӀнаш дац церан уьш, церан хӀоранна шен маьӀна ду, олий маьӀнаш ду, юьхь бохург, юьхь бохучунах лууш дерг, мел бу боху, бӀаьрг бохучунах лууш дерг, тергам бар. ТӀаккха иштта кхидӀа а, хӀоранний маьӀнаш догӀу, иштта АллахӀан куьг ду, ког бу бохуш долу и маьӀнаш ала бакъо яц, мегар дац уьш ала олий, церан маьӀнаш догӀу. И хӀума дуьйцуш болчаьрга вай олу дуьххьара, маьӀнаш дахар церан АллахӀа шен ду аьлла хьадийцина долу куьцаш а, и куьцаш а уьш иштта дац алара мичара даьлла? ХӀора куьцаш хӀорш иштта ду, аса-м ца боху, аса сайгара бохуш ду иза. АллахӀа боху иза, АллахӀа боху шен юьхь ю, цу АллахӀа боху шен ког бу, куьг ду, бӀаьргаш, ши бӀаьрг бу, тӀаккха оьгӀаз воьду, хазахета, и шадерг цу АллахӀа бохуш ду, Я цо ваийтина волу цуьнан пайхамар а бохуш ду-кх, ас сайгара бохуш, я цхьаммо Ӏелам стаг шегара бохуш ма дац, цхьаммо баха йиш йолуш ма дац, АллахӀ хьокъехь долуш долу хӀума иштта. АллахӀе куьцаш, АллахӀ цо ша дийцина ду, АллахӀ ша бах ша стигалахь ву, АллахӀ ша бах шен куьг ду, ши куьг ду, АллахӀ ша бах шен ког бу, ши бӀаьрг бу, тӀаккха ност ю, цо АллахӀ бохуш ду иза, вай бохуш дац иза. ТӀаккха АллахӀ шен хӀара ю бохуш, ду бохуш хӀоттийна долу куц, ахьа дац иза, ахьа муха олу, и ала йиш яц, и адамах тарвар ду, ахьа муха олу. АллахӀ шен и ду бохуш хьадуьйцуш хьоьга хилча. Къуръан чохь цо и хьадуьйцуш хилча, хьадисашкахь цо и хьадуьйцуш хилча. Хьадисашкахь бен уьш дуьйцуш дацахьара, хьадисаш даӀиф ду, бух болуш дац аьлла, цхьана агӀора дӀатоттур дара вай. Къуръан чохь бохуш долу Къуръанан хӀун до вай? Къуръан даӀиф ду олу вай, бух болуш дац олу вай, хӀун олу вай Къуръан хьокъехь? АллахӀ бохуш ду, оцу шен Къуръан чохь бохуш ду, оцу пайхамар хьадисехь бохуш ду, и куьцаш шен ду. Вай ваьшкара бохуш дац иза. АллахӀ хӀара шен ду бохуш долу куц, АллахӀ шен куьг ду аьлча, хӀан-хӀа, куьг дац цигахь лууш дерг, къинхетам бу цигахь лууш дерг, мичара даьлла хьуна? АллахӀ шен юьхь ю аьлча, хӀан-хӀа, цигахь лууш дерг юьхь яц, цигахь лууш берг мела бу, мичара даьлла хьуна иза? АллахӀ шен юьхь ю бах, ахьа, юьхь яц, мела бу бах. АллахӀ шен ши куьг ду бах, ахьа, ши куьг дац, ниӀмат ду бах, ницкъ бу бах. И хӀума хьуна ахь муха дуьйцу АллахӀ хьокъехь, хьайггара хӀума ахь муха дуьйцу хьайггара, я Ӏелам стаго бахар ду, Ӏелам стаго баха ахь муха дуьйцу Ӏелам стаго бахар аьлла, цуьнан далиле ца хьожуш. Ӏелам стаг вац вай коьрта хьовса везаш верг. Ас Ӏелам стаго дуьйцуш долу къамелан далиле хьовса дезаш ду вай. Ӏелам стаг муьлхха гӀалат вала йиш йолуш ву. Ӏелам нах вай бийцахьа, хӀокху агӀонна вайна Ӏелам нах карор бу, вукху агӀонна Ӏелам нах карор бу. ТӀаккха вайна дезарг хьаоьцуш дӀадоьлху вай. ХӀокху агӀор, хӀокху агӀор, шинне агӀор бохуш Ӏелам нах балахьа, церан далил хьенан ду хьожу хьо. Церан далил долчун къамел хьаоьций, цунна тӀехь возу хьо. ТӀаккха АллахӀа и куьцаш шен ду аьлла дагардина иштта, шен куьг ду, юьхь ю, кхидара и ша долу куьцаш шен ду аьлла дагардина, и цуьнан цо шен ду аьлла долу куьцаш, я цуьнан пайхамар цуьнан ду аьлла долу куьцаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш вай ша ма-дарра Ӏаддита дезаш ду-кх, цара, цо хьан бах иза иштта, вай цунах теша а тешна Ӏаддита дезаш ду-кх, кхин цунна тӀе кхиа а ца гӀеш, кхин церах лаьцна хаттарш а ца деш, я уьш цхьаннах тара а ца деш, цхьа хӀума а ца деш. Дуьххьара и эр ду вай цаьрга. ТӀаккха шозлагӀа хӀун эр ду вай иштта, АллахӀе куьцаш ду ала, и куьцаш АллахӀе куьг ду ала, юьхь ю ала мегар дац бохучаьрга эр ду вай шозлагӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна и ша Къуръан дӀадоьшучу хенахь, я хьадисаш ша царна дуьйцучу хенахь, пайхамар цхьанне меттехь аьллий, АллахӀе юьхь ю бохучу хенахь, хӀокхунах иштта ма кхеталаш, хӀара кхераме хӀума ду шуна, хӀокхунах аша АллахӀе юьхь ю алахь, оццул кхераме хӀума долуш, и дита йиш ма яц пайхамар билгал ца деш. АллахӀе юьхь ю алар, иза керстанал дар ду шуна, дин чуьра аравалар ду шуна, АллахӀе юьхь яц шуна хӀокхахь лууш ерг, хӀокхахь лууш берг мела бу шуна аьлла пайхамар цхьанна меттигехь аьллий? Цхьанна меттигехь аьллий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка ши куьг, АллахӀе ши куьг аьлла ша аят доьшучу хенахь, хӀокхахь лууш дерг АллахӀе ши куьг ду бохург дац шуна, хӀокхахь лууш берг ниӀмат ду шуна, Дела АллахӀе ницкъ бу шуна, цхьанна меттигехь аьллий пайхамар? Я АллахӀе ког аьлча, АллахӀе ницкъ бу цхьанна меттигехь аьллий? Я АллахӀе ши бӀаьрг бу ша олучу хенахь цхьанна меттигехь аьллий пайхамар, цигахь лууш берг терго яр ду шуна, боккъал бӀаьргаш ду бохург дац шуна, цхьанна меттигехь аьллий? Иштта и цуьнан асхьабаша, и пайхамар шайна Ӏамийна долу Ӏилмаш табиӀинашна дӀаӀамочу хенахь, шайн дахарехь, шайн дерриг а дахарехь, табиӀинаш и Ӏилмаш шаьш дӀаӀамош болу асхьабашах цхьана асхьабо аьллий, АллахӀе куьйгаш дуьйцучу хенахь, хӀокхахь лууш дерг боккъал куьг дац шуна, кхузахь лууш берг ниӀмат ду шуна, я ницкъ бу шуна, юьхь юьйцучу хенахь хӀокхахь лууш дерг мела бу шуна бохуш, цхьана меттигехь асхьабаш, цхьана асхьабо аьллий табиӀинашка и санна долу къамел? ТӀаккха пайхамара и аьлла ца хилча, асхьабаша и аьлла ца хилча, цунах кхеташ дерг хӀун ду? АллахӀа хьан ма баххара, АллахӀа юьхь ю аьлча, юьхь ю аьлла кхетта-кх уьш. Цуьнан юьхь ю бохучун мела бохуш долу маьӀна хиллехьара, асхьабаша а, пайхамара а билгалдина хир ма дара, хӀокхахь лууш дерг юьхь яц, хӀокхахь лууш берг мела бу аьлла билгалдийр ма дара цара. Оццул кхераме и хӀума хилча, дин чуьра аравоккхуш, оццул кхераме и хӀума хилча, цара билгал ца деш дуьтур ма дацара, пайхамар дуьтур ма дацара, я асхьабаш дуьтур ма дацара. Хьан ма кхеттара шайна Къуръан охьа ма доссадара, пайхамар шайна хьадисаш хьан ма дийццара, АллахӀе куьг ду, ког бу, ност ю, юьхь ю, оьгӀаз воьду, хаза хета, цец волу бохуш. Куьцашшах пайхамара, АллахӀа а шайна хьадисаш церах кхета а кхетта, и церан хӀо иштта маьӀнаш ду, я вуьшта маьӀнаш ду ца баьхна. Цунах тӀаккха кхеташ дерг хӀун ду? Уьш ша иштта куьцаш АллахӀе хилар ду-кх, АллахӀе куьг ду, ког бу, юьхь ю аьлла Ӏаддитина-кх цара. Уьш ду бах цара. ХӀунда аьлча АллахӀа хьан бохуш дерг Ӏаддитина цара иштта, хӀара ду хӀара аьлла кхета а кхетта, цунах теша а тешна, иман диллина Ӏаддитина. А церан кхин маьӀна хиллехьара, тӀаккха цара билгалдина хир дара. Цара кхин маьӀна цунна билгал ца дина, тӀаккха цунах кхеташ дерг, уьш иштта кхетта цунах. Юьхь ю аьлча, мела бу аьлла ца кхетта, юьхь ю аьлла кхетта. АллахӀан куьг ду аьлча, ниӀмат ду аьлла ца кхетта, АллахӀан куьг ду аьлла кхетта. ТӀаккха кхозлагӀа эр ду вай, АллахӀан куьцаш, юьхь ерг, ког берг, куьг дерг, АллахӀан куьцаш, дерриге а куьцаш иштта ду аьлла мегар дац, уьш адамах тарвар ду бохучаьрга кхозлагӀа вай хӀун эр ду? АллахӀа вай хӀара куьцаш ду аьлча, иза адамах тарвар хӀунда хуьлуш ду? А цуьнан цхьа ойла ян деза, цунах кхета веза. АллахӀа ахь куьг ду боху, я ког бу боху, я юьхь ю боху, я ши бӀаьрг бу боху. Ахь и аьлча, и адамах тарвар хӀунда хуьлуш ду? Адамах и тарвар хуьлу нагахь ас АллахӀан куьг ду, адамийн санна куьг ду ас алахь, я ас адамийн куьг АллахӀан куьг санна ду ас бахахь, тӀаккха хуьлу и АллахӀах тарвар. ТӀаккха хуьлу иза мегаш доцург, и боьха дерг, дин чуьра аравоккхуш дерг, тӀаккха хуьлу иза. А вай и ма ца боху, вай я АллахӀан куьг ду боху, муха ду, вайна ца хаьа. ХӀунда ца хаьа? Вайна ца дийцина. АллахӀа шен куьг ду аьлла дийцина вайна? Дийцина. Вай цунах теша, вай и къобалдо. Амма и муха ду дийцина вайна? Ца дийцина. Вай и Ӏаддуьту, кега а ца до, я цуьнан харц маьӀнаш а ца до, вайна луучу агӀор маьӀнаш а ца до вай и цуьнан, я и муха ду гӀерташ, тӀекхиа а ца гӀерта вай, я и вайчух тера ду ца боху вай. Ша ма-дарра Ӏаддуьту, куьг ду ша ма-дарра, шена там болчу кепара ду. А АллахӀан куьг ду я ког бу аьлча, адамах тарвар хӀунда хуьлуш ду? Адамах тарвар хуьлу хьан коьрта чохь боьха ойла йолун дела. Цундела хуьлуш ду. А хьайн ойла цӀанъе, хьайн коьрта чуьра ойла цӀанъе, АллахӀах тарвар доций хуур ду хьуна иза. Ас боху, масала, бежанийн ког боху ас. Ас бежанийн ког аьлча, хьан коьрта чу хӀун догӀу? Адамийн санна ког богӀу хьан коьрта чу, я цицкийн санна ког богӀу хьан коьрта чу, я бежанийн, вайна бевзаш болу обычно бежанийн ког богӀу хьан коьрта чу? Ас бежанийн ког ма-аллехь, ахь коьрта чохь сурт хӀоттадо сразу, бежанийн, вайна бевзаш болу бежанийн ког бу-кх обычно, бевзаш бежанийн ког бу-кх, адамийн ког бу иза аьлла дага ма ца догӀу, адамийн ког санна бежанийн ког ойла дага ма ца догӀу хьуна. Ас цицкийн ког аьлча, кхин ког дага богӀу хьуна. Ас устагӀийн ког аьлча, кхин ког дага богӀу хьуна. Ас газан ког аьлча, кхин ког дага богӀу хьуна. Ас эмкалийн ког аьлча, кхин ког дага богӀу хьуна. Ас адамийн ког аьлча, кхин ког дага богӀу хьуна. Ас АллахӀан ког аьлча, адамийн ког дага хӀунда богӀуш бу хьуна? И дукха цецвала хӀума. Бежанийн ког бу, муха бу, шен кепара бу-кх, вайна бевзаш шен кепара ког бу-кх. Цицкийн ког бу, муха бу, шен кепара вайна гина-кх цицкийн ког, обычно цицкийн ког бу-кх. УстагӀийн муха бу, шен кепара бу, газан муха бу, шен кепара бу, адамийн муха бу, шен кепара бу, вайна хӀоранна тӀехь болу ког бу. А АллахӀан ког муха бу, ца хаьа вайна, вайна гиний иза, я вайна бийциний и муха бу? Бу аьллий вайга? Аьлла, вай къобалдо цунах, иман ду, теша а тоьшу, АллахӀан бу олу вай. Муха бу дийциний вайна? Ца дийцина. Гиний вайна? Ца гина. ТӀаккха хӀун до вай? Бу АллахӀан ког, муха бу ца хаьа вайна. Цхьанничух, адамичух тера хила безаш ма бац и, АллахӀан ког бу аьлча, адамичух тера бу бохург ма дац иза. Ас бежанийн ког бу бахахь, тӀаккха ахь ала деза, адамийн санна ког бу бежанийн аьлла. Ахь цкъа а ма ца олу, ас бежанийн ког аьлча, адамийн санна ког бу бежанийн, цкъа а ма ца олу ахь. Я ас устагӀийн ког бу аьлча, адамийн санна ког бу, цкъа а ма ца олу ахь. Ас АллахӀан ког бу аьлча, адамийн санна ког бу боху ахь, хӀунда боху ахь? И хӀунда олу ахь? Ас АллахӀан ког бу аьлча, ахь адамийн санна ког бу боху, АллахӀа адамах тарвина ахь боху ахь? Иштта олу ахь, ас бежанийн ког бу аьлча, тӀаккха ца олу ахь. А тӀаккха ала дезаш ма ду ахь, бежан адамех тара хӀунда дина ахь аьлла. Бежанийн шен кепара ког бу, бежанийн шен кепара юьхь ю, адамийн шен кепара ког бу, шен кепара бӀаьргаш ду, шен кепара куьйгаш ду. АллахӀан шен кепара ког бу, шен кепара куьг ду, шен кепара бӀаьргаш ду. АллахӀа ду боху уьш шен, цундела вай цунах тешаш ду. Амма муха ду вайна ца дийцина, я вайна уьш ган а ца гина. Цундела вай уьш кега а ца деш, ша ма-дарра Ӏаддуьтуш ду церах теша а тешна. АллахӀан ког бу, муха бу ца хаьа. АллахӀан куьг ду, муха ду ца хаьа. АллахӀан ши бӀаьрг бу, муха бу ца хаьа. АллахӀан пӀелгаш ду, муха ду ца хаьа. АллахӀ Ӏарш тӀехь ву, стигалахь ву, муха ву и цигахь ца хаьа. АллахӀан ност ю, муха ю ца хаьа. Адамичух тера юй и АллахӀа вай дагардина долу куьцаш, куьг, ког, ност, бӀаьргаш? Адамийн санна дуй? Дац. ХӀунда дац? АллахӀа Къуръан чохь «ليس كمثله شيء» боху, шех тера цхьа а хӀума дац боху. Хьо АллахӀах тешаш валахь, ахь дӀадоккхуш ду иза, цунах тера цхьа а хӀума дац аьлла. Амма дуй и куьцаш АллахӀан? Ду. ХӀунда ду? Цу АллахӀа шен ду бохун дела ду. АллахӀа шен ду бохуш дерг ахьа дац ахь муха олу, хьо ма майра стаг хила веза. АллахӀа шен юьхь ю боху, ахьа яц цуьнан боху. АллахӀа шен ши куьг ду боху, ахьа дац, ши куьг дац цигахь лууш дерг, хӀара ду цигахь лууш дерг боху. АллахӀа шен пайхамар, цуьнан пӀелгаш ду боху, ахьа дац боху. АллахӀа шен ког бу, ност ю боху, ахьа яц боху. Хьо майра стаг хила веза, тӀаккха АллахӀ бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг дӀа а даьккхина, хӀокхунна маьӀна хӀара ду, царна ца хиъна церан дийца маьӀна, суна хиъна боху ахь. И ду-кх ахь бохучун маьӀна. Цундела цхьа жиммал ойла ян деза хӀуманна. АллахӀе вай хӀара куц, муьлхха куц хӀоттийча, АллахӀе юьхь ю, куьг ду, ког бу вай аьлча, адамичух тера ду вай цкъа а ца боху иза. Вай адамичух тера АллахӀе ког бу, куьг ду, юьхь ю вай бахахь, тӀаккха вай харц ду. Я адамийн и юьхь, ког, куьг АллахӀичух тера ю вай бахахь, вай харц ду. Амма АллахӀе вай юьхь, куьг, ког, пӀелгаш ду вай бахахь, вай харц дац, хӀунда дац? Цу АллахӀа шен уьш ю бохун дела. Уьш ю ахь аьлча, ахь уьш АллахӀе ю аьлча, ахь и куьцош, и куьг, ког, юьхь, кхидолу куьцош АллахӀа шен ду аьлла дагардина долу куьцош, ахь уьш АллахӀе ду аьлча, ахь адамах тарвар хуьлу иза, ца хуьлу, и хуьлу бохург цхьа жима коьрта чохь ойла дезаш ву, цхьа жима коьрта чохь хӀума ду цунна тӀеоьцуш. ХӀунда аьлча ас бежнийн ког аьлча, ас бежнийн ког бу аьлча, ахь бежан адамах хӀунда тардина ца олу, ас АллахӀе ког бу аьлча, ахь АллахӀ адамах хӀунда тарвина олу. Бежнийн ког аьлча, шен кепара бежнийн ког буй хиъна Ӏад Ӏийна иза, АллахӀе ког аьлча, цо ваха а ваха ойла йоккху, адамийн санна ког бу боху цо аьлла. Иза хьан коьрта чу боьха ойла ю, сан ойла яц иза, я хӀара бохуш болу Ӏеламнехан ойла яц иза, хьан коьрта чохь ю и боьха ойла. АллахӀе ког бу ма аьлли, хьан коьрта чу адамийн ког ахь сурт хӀоттар хьан бехк бу иза? АллахӀа шен бу боху, ахь бу алий, Ӏад бита и ког, коьрта чохь суьрташ ма хӀиттиний ахь, иштта бу, вуьшта бу, адамичух тера ду бу бохуш. И коьрта чохь и суьрташ хӀиттош волу, и хьан ойла ю, хьан бехк бу, нехан бехк бац иза. Хьан коьрта чохь и ойланаш хӀитталора аьлла, АллахӀа шен дийцина долу куьцошна харц маьӀнаш даха деза вай дӀа? ТӀаккха доьазалгӀа эр ду вай, АллахӀе иштта и куьцош вай дагардина долу куьцош, куьг, ког, дерриге а цуьнан куьцош, дац уьш иштта ду ала мегар дац бохучаьрга доьазалгӀа эр ду вай. Цаьрга уьш иштта ала мегар дац бохучу стагега ахь муьлххачуьнга ахь хаттахь, АллахӀ хезаш вуй аьлла ахь хаттахь, цо хезаш ву эр ду хьоьга. ТӀаккха дика ду, АллахӀ хезаш ву боху ахь. Адам ма ду хезаш тӀаккха. ТӀаккха ахь АллахӀ адам санна адам хезаш ду, АллахӀ ахь хезаш ву боху. Ас АллахӀе юьхь ю, адамийн юьхь ю. Цундела адамийн йолу юьхь, адамийн юьхь йолун дела, АллахӀе юьхь ю ала мегар дац, хӀунда аьлча ахь иза адамах тарвар ду бахара ахь. Иштта боху цара. АллахӀ хезаш вуй аьлча ву боху. Адам ма ду хезаш тӀаккха. ТӀаккха АллахӀ адамах тарвар ца хуьлу иза? Ахь и алахь, тӀаккха цара олу, хӀа, АллахӀ хезаш ву, делахь цуьнан хазар шен кепара ду, адамичух тера доцу шен кепара хеза цуьнан. ТӀаккха вай а боху, АллахӀе юьхь ю, АллахӀе куьг ду, ког ду, адамичух тера доцу шен кепара ду ма боху вай а, адамичух тера ду вай а ма ца боху иза. АллахӀ хезаш вуй аьлча, хезаш ву боху, АллахӀе куьг дуй, юьхь юй аьлча, яц боху. ХӀунда аьлча, ахь и ю алахь, АллахӀ адамех тарвар ду боху. Хазар а ма ду адамийн. Адамегахь хазар а ма ду, ахь АллахӀ хезаш ву аьлча, тӀаккха ца хуьлу АллахӀ ахь адамах тарвар. ТӀаккха АллахӀ гуш вуй ахь цаьрга хаттахь, гуш ву боху цара. Бежнана гуш ма ду, адамана гуш ма ду, цицкана га ма го, устагӀана, кхечунна, шорта акхарой ма ю га гуш, бӀаьрса а долуш. ТӀаккха ахь АллахӀ адамах, кхин йолу хӀуманах тарвар ца хуьлу иза, ахь АллахӀ гуш ву аьлча? ХӀан-хӀа, тӀаккха ахь и аьлча, тӀаккха олу цара, хӀан-хӀа, АллахӀе хазар а, АллахӀе гар а шен кепара ду, адамичух я кхин йолчу хӀуманах тера дац цуьнан гар, цуьнан гар шен кепара ду. ТӀаккха вай а боху, АллахӀе юьхь ю, ког бу, куьг ду, ност а ю, адамичух тера я цхьанничух тера доцу шен кепара долуш ду. АллахӀе ду и куцош, шен кепара ду. ТӀаккха АллахӀ хьакъехь долун дела, и хӀуманаш а вай уьш чӀогӀа ларван дезаш ду, АллахӀ вазалла хаа дезаш ду вайн, АллахӀ хьакъехь вайна хеттарг вай муха дуьйцу, АллахӀ шен ду аьлла долу куц, цуьнан маьӀна хӀара ду, важа ду бохуш, дӀаса вай муха кегадо, Ӏеламчу наха, хӀара куцош хӀинца вай дуьйцуш долу куцош а, хӀинца куьг, ког аьлча, и куцош ду, куц бохуш долу дош леладо цигахь. Меже бохуш долу дош лело мегаш дац цигахь. АллахӀе меже ю куьг аьлла. ХӀинца вай куьйгах а, адамичух а меже олу-кх вай, хӀара меже куьг ду, хӀара меже ког бу олий. АллахӀина меже бохуш дош лело мегаш дац, ала мегаш дац. ХӀунда мегаш дац? Меже бохуш долу дош а Къуръан чохь я пайхамар хьадисехь а, я пайхамар, цуьнан асхьабашца лелийна доцу дера цара цкъа АллахӀ хьакъехь аьлла доцун дела, цундела олуш дац. Хьажа, оццул чӀогӀа АллахӀе вазаллина, оццул чӀогӀа дош ларван дезаш ду АллахӀ хьакъехь деш долу къамелехь. АллахӀе куц ду куьг хилар, АллахӀе куц ду ког, АллахӀе куц ду ши куьг, АллахӀе куц ду ши бӀаьрг бохуш, иштта дийца дезаш ду ахь. Амма АллахӀе куц, АллахӀе меже ю куьг олуш, ког олуш, и баха бакъо яц, мегаш дац бусалба динехь. Оццул чӀогӀа ларван дезаш ду ахь хьайн хӀума. ТӀаккха АллахӀе и куцош, адамийн долуш долу куцош, адамийн, масала, адамийн санна, адамийн куцош, куьг, ког, и куцош, и ша долу куцош, иштта куцош, оццул куцош АллахӀе ду боху вай аьлча, ца боху дера вай. Вай муха олу иза? АллахӀа шен Къуръан чохь я пайхамар шен хьадисехь хьайн дийцина долу куцош, уьш ду вай совцош, кхин царел сов долуш дац, я кхин царел эшош дац. Адаман тӀехь долуш долу, ша долу куц ду ца боху вай АллахӀе. АллахӀа шен Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь хьадийцинарг дуй, уьш ду боху. И хьадийцинарш муьлхаш ду? Ши куьг хилар дийцина, ши бӀаьрг хилар дийцина, ког хилар дийцина, юьхь хилар дийцина, оьгӀаз воьдуш хилар, цец волуш хилар, хазахеташ хилар, велалуш хилар дийцина, иштта кхидерш дийцина. Иштта кхидерш дийцина долу АллахӀа Къуръан чохь, пайхамар шен хьадисехь хьадийцина долу, вайна дийцина долу куцош, уьш ду вай АллахӀе ду бохуш. Адаман тӀехь мел долу куц, и куцош АллахӀан тӀехь ду ца боху вай. АллахӀа шен ду аьлла хьадийцинарш, уьш цо ду боху, и цо ма баххара Ӏаддита боху вай. ХӀокхеран хӀара маьӀна ду, хӀокхеран вукху маьӀна ду бохуш, хьуна мичара даьлла и кего боху, пайхамар и кегийна ца хилча, я цуьнан асхьабаш и кегийна ца хилча. Цундела иштта и АллахӀ я пайхамар, цуьнан АллахӀе ду аьлла долу, хьадагардина долу куцош хьадисашкахь, Къуръан чуьра аяташкахь, уьш ша ма-дарра, кхин церан цхьа а маьӀнаш ца дохуш, я уьш муха ду, я иштта ду, вуьшта ду ца бохуш, ша ма-дарра Ӏаддита дезаш ду. Амма и куцош дуй АллахӀе аьлча, ду дера. АллахӀ ду бохуш дерг дац вай боху, вай муха ду, Дала лардойла вай иштта дерг аларх. АллахӀ ду боху и шен. Мичахь боху АллахӀ? АллахӀе юьхь ю боху вай. АллахӀе юьхь ю бохий вай? Боху дера. ХӀунда боху вай АллахӀе юьхь ю? АллахӀ боху и шен Къуръан чохь, ас ца боху, АллахӀ боху Къуръан чохь: «ويبقى وجه ربك», боху АллахӀ Къуръан чохь. Хьан Делан юьхь юьсур йолуш ю хьуна боху АллахӀ. Хьан Делан юьхь юьсур йолуш ю хьуна аьлча, хӀун кхета хьо цунах? Къуръан чуьра аят ду, Суратур-Рахьман чуьра. ХӀун кхета хьан Делан юьхь юьсур йолуш ю аьлча, АллахӀе юьхь хилар ца кхета хьо? АллахӀе юьхь хилар ца кхета хьо, АллахӀе хьан Делан юьхь юьсур йолуш ю аьлча? Ахь ваха а вахана, хӀокхахь лууш дерг юьхь яц, хӀокхахь лууш берг мела бу аьлла маьӀна дукха хӀокхунна ахь баккхахь, мичара даьлла хьуна иза? Пайхамар даьккхиний и маьӀна иштта шен асхьабашна? Я асхьабаш, табиӀинаш шаьш Ӏилма дӀахьоьхучу хенахь цхьанний асхьабо даьккхиний цунна иштта маьӀна? ТӀаккха муха ю АллахӀе юьхь? «ليس كمثله شيء», боху АллахӀ, шех тера цхьа а хӀума дац. АллахӀе юьхь юй, ю, муха ю, ца хаьа вайна. «ليس كمثله شيء», боху АллахӀ, шех тера цхьа а хӀума дац. Амма цигахь юьхь аьлча лууш берг мела буй, бац дера. Мичахь боху и АллахӀ, хӀокхахь лууш берг мела бу шуна? АллахӀ Къуръан чохь шортта хьана мела бохуш долу дош ма лелийна. Мела, ша хӀара динчун мела лур бу, ял лур ю бохуш. А хӀокхахь юьхь хӀунда олуш ду цо ша мела ала гӀерташ хилча? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь лууш берг мела хилча, хӀокхахь юьхь яц шуна, хӀокхахь мела бу шуна аьлла билгал хӀунда ца дина? Я асхьабаш билгал хӀунда ца дина табиӀинашна? ТӀаккха АллахӀе ши куьг дуй, ду дера АллахӀе ши куьг. Мичара боху вай? Ваьшкара боху вай? Ца боху, цу АллахӀ ша боху, вай ца боху, АллахӀ боху. «بل يداه مبسوطتان», боху АллахӀ Къуръан чохь, Суратул-Маидат чохь. Шен ши куьг даьстина ду боху, дӀадаьстина ду шен ши куьг боху АллахӀ. ХӀун кхета хьо аятах? АллахӀе ши куьг хилар ца кхета хьо, шен ши куьг дӀадаьстина ду аьлча, АллахӀе ши куьг хилар ца кхета хьо? Кхечу аятехь боху АллахӀ: «ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي», боху АллахӀ. Иблисо Адаман сужуд ца динчу хенахь, и дийцар дуьйцучу хенахь боху АллахӀ: «Ас сайн шин куьг кхоьллинчун сужуд ца дай хьо дуьхьал даьлларг хӀун ду?» боху иблисега АллахӀ. «Ас сайн шин куьг кхоьллина долчун», боху АллахӀ. «Ас сайн шин куьг кхоьллина долчун» аьлча, хӀун кхета хьо цигахь? АллахӀе ши куьг хилар ца кхета цигахь? Ахь ваха а вахана цига хӀокхахь лууш дерг ши куьг бохург дац, кхузахь лууш берг къинхетам бу, ниӀмат ду. АллахӀе шиъ бен дац ниӀмат? АллахӀ кхечахьа Къуръан чохь аятехь ша шен ниӀматаш дагардаш шу доьлча дагардина девр дацара шу ма боху, ахь хӀокхахь ши ниӀмат ду АллахӀе аьлла дӀа муха хададо? Я ницкъ аьлла, АллахӀе ши ницкъий бен бац, ницкъ аьлла маьӀна мичара даккха? Ахь пайхамар даьккхиний иштта маьӀна? Я пайхамар асхьабаш даьккхиний иза? ТӀаккха хьуна мичара даьлла? Ахь Ӏелам нах баха, ахь каждый хӀуманна тӀехь Ӏелам нах хьабала баха, и ахь хьа ма бала баллара хьуна дуьхьал бало ма бу Ӏелам нах. ХӀора агӀо бохуш Ӏелам нах хьуна карор буй, дукха чӀогӀа дика хаьа хьуна, ахь хӀокху дуьнен тӀехь мел волу Ӏелам стаг, хьайна дезаш стаг мел аьлларг, и керста стаг валахь, ахь хьавалор вуй хаьа, делахь цуьнан далиле хьовса дезаш ду вай. ХӀокхара иштта боху, вукхара нисса дуьхьал боху. Муьлхачунна тӀе товжа, вайна хазахетачунна тӀе товжа дезаш ду вай. Вай бусулбанаш делахь а, церан далиле хьовсина, цуьнан далил долчунна тӀехь доьзна дезаш ду вай. ТӀаккха хӀокхера, хӀокхахь лууш дерг куьг дац, юьхь ю аьлла далил а Къуръан чуьра я пайхамаран хьадисера хила дезаш ду. Цхьа меттиг хьаялийна Къуръан чохь, хӀокхахь ши куьг аьлча, цигахь лууш дерг куьйгаш дац, ниӀмат ду я ницкъ бу алий. Я пайхамар цхьана меттехь шен асхьабашка иштта цуьнан маьӀна даьккхина меттиг ялий, я асхьабаш табиӀинчун иштта церан маьӀна даьккхина цхьа меттиг ялий. Цхьанний меттехь доцург Ӏелам стаг ву бахара, жайнехь бахара аьлла, ахь муха даладо тӀаккха? АллахӀе хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь къаьстина. ТӀаккха ши куьг ду АллахӀе, муха ду? Вайчух тера куьйгаш ду АллахӀе, ليس كمثله شيء, цуьнах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀе ша долу куьцошкахь, ахь коьрта чохь латто еш правила ю, ليس كمثله شيء, АллахӀ боху Къуръан чохь. Шех тера цхьа а хӀума дац. АллахӀе куьг ду олуш хан хьайн коьрта чохь и хила деза, хьан АллахӀе ког бу олуш хан коьрта чохь и хила деза, хьан ност ю олуш хан коьрта чохь и хила деза. Ша долу куьцош АллахӀе ду олуш хенахь, хьан коьрта чохь ليس كمثله شيء бохуш правила хила езаш ю, цуьнах тера цхьа а хӀума дац. Иштта къобалдан дезаш ду ахь уьш. АллахӀе ши бӀаьрг бу, ши бӀаьрг бу боху вай. Мичара вайгара боху вай иза? Дера ца боху? Оцу АллахӀ ваийтина волу пайхамар цо боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Бухари, Муслим чохь дийцина ду. Бухари, Муслим. Хьадис Бухарис ша дийцина хуьлу, Муслимс дийцина доцуш. Муслимс ша дийцина хуьлу, Бухарис дийцина доцуш. ДаӀиф хьадис ма, бух боцу хьадис цу шинний чохь дан дац, амма цхьа хьадис цу шиммо дийцина хилча, Бухарис, Муслимс а дийцина хӀара цхьа хьадис хилча, цу хьокъехь хӀокху дуьненна тӀехь цӀаллиг цкъа Ӏелам стаг, иштта цаьршимма и шаьшшинна жайна яздичхьана, таханлера дийне кхаччалц цӀаллиг цкъа дуьнен чохь стаг, Ӏелам стаг хилла вац, цу шиммо дийцина долу хьадис даӀиф ду олуш. Бух болуш дац олуш. Оцу Бухарис, Муслимс шиммо дийцина хьадис ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله ليس بأعور وإن المسيح الدجال أعور العين اليمنى», боху. Баккъалла АллахӀ аӀвар бохург хӀун ду? АӀвар, Ӏарбойн маттахь аӀвар бохуш долу дош, ши бӀаьрг бан болуш, и цхьа бӀаьрг са гуш боцуш волчунах аӀвар олу. Ши бӀаьрг тӀехь бу цуьнан, делахь и цхьа бӀаьрг са гуш бац, цунах аӀвар олу. Масала, кхо бӀаьрг болуш хӀума елахь, цунах, я цу цхьа бӀаьрг са гуш бацахь, цунах аӀвар эр дац. Ши бӀаьрг болуш, оцу шина бӀаьргах цхьа бӀаьргана са гуш йоцучунах аӀвар олу. ТӀаккха пайхамар боху хьадисе хьажал: «إن الله ليس بأعور». Баккъалла АллахӀ шина бӀаьргах цхьана бӀаьргана са ца гуш вац шуна боху. АӀвар ма аьллинехь, цунах кхеташ дерг хӀун ду? АллахӀе ши бӀаьрг бу, ليس بأعور, и аӀвар вац боху, тӀаккха вай цунах кхеташ дерг хӀун ду? АллахӀе ши бӀаьрг бу, и ши бӀаьрг цӀена бу, са гуш бу. ТӀаккха: «وإن المسيح الدجال أعور العين اليمنى», боху. Амма Даджал аьтту бӀаьрг са ца гуш ву шуна боху. Даджале ши бӀаьрг бу, амма аьтту бӀаьрг цуьнан са ца гуш ву шуна Даджал боху. И муха ву цунах, вай муха лардан де шайна гича цунах, и Дела ваций шуна муха хуур ду билгало, цу Даджале билгало юьйцуш аьлла пайхамар. Ши бӀаьрг а болуш, оцу шина бӀаьргах цхьа бӀаьрг са гуш воцуш, цхьаммо хьа а веана, ша Дела ву бахахь, хьуна хаа деза, и Дела вац, и Даджал вуй. ТӀаккха пайхамар боху, АллахӀ иштта вац шуна боху, АллахӀ шиъ бӀаьрг са гуш ву шуна боху. Цунах вай кхеташ дерг хӀун ду? АллахӀе ши бӀаьрг хилар ца кхета вай, АллахӀ аӀвар вац шуна, шина бӀаьргах цхьана бӀаьргана са ца гуш вац шуна аьлча, АллахӀе ши бӀаьрг хилар ца кхета вай цунах? ТӀаккха муха бу АллахӀе ши бӀаьрг, вай санна ши бӀаьрг бу, ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. Муха бу ца хаьа вайн? АллахӀе шен ши бӀаьрг бу аьлла пайхамар хьадийциний вайн, вай къобалдо, вай цунах теша. Муха бу дийциний вайн, я вайна гиний, га ца гина, я дийца а ца дийцина. Вай цунна тӀекхиа а ца гӀерта, ойла а ца йо, я цхьаннах тара а ца до, ша ма-дарра Ӏаддуьту. Шен кепара бу. АллахӀе юьхь ю шен кепара, ши куьг ду шен кепара, ши бӀаьрг бу шен кепара. Иштта АллахӀе ког а бу боху вай. Мичара вайгара боху ца боху, иза цу АллахӀа ваийтина волу пайхамар боху. Иштта оцу Бухари, Муслим чохь дийцина, оцу шиммо дийцина хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزال جهنم يلقى فيها وتقول هل من مزيد حتى يضع رب العزة قدمه فيها», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоьжахатино кхин а хьаба нах, кхин а вуй чукхосса бохучера жоьжахати дӀасоцур ма яц, и шен нах чукхуьссуш, кхин а меттиг ю шен, кхин а, кхин а бохучера и жоьжахати дӀасоцур ма яц, «حتى يضع رب العزة قدمه فيها». Цу тӀе нуьцкъаллин, сийлаллин Да волчо, Дела ву цигахь вуьсург, шен ког цунна тӀе таӀабаллалца, цо шен ког цунна тӀе биллалца, цу жоьжахатин тӀе биллалца, и хьаба чукхисса нах, кхин а меттиг ю шегахь бохучера дӀасоцур ма яц, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀун кхета вай цунах? АллахӀа шен ког тӀе биллалц дӀасоцур яц аьлча, АллахӀе ког хилар ца кхета вай? ТӀаккха ахь ваха а вахана, хӀан-хӀа, кхузахь лууш дерг ког дац, кхузахь лууш дерг, кхунна маьӀна ницкъ бу. Пайхамар аьллий иза, яц цуьнан маьӀна ницкъ бу шуна аьлла? Шен асхьабаш. Я асхьабаш, табиӀинаш шаьш дӀахьоьхуш хенахь Ӏилма, цаьрга аьллий иза? ТӀаккха муха бу АллахӀе ког, вайчух тера ког бу, я кхечунах тера ког бу, ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха пӀелгаш ду АллахӀе. Мичара ду, мичахь баккха иза? ПӀелгаш ду, мичара даьлла вайн? Оцу Бухари, Муслим чохь дийцина, цу АллахӀа ваийтина волу пайхамар баккха иза. Цу хьадисехь баккха. Цхьана жуьгтичо пайхамарна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре аьлла-кх, шайн Товрат чохь дешна ша, шайн Товрат чохь дешна ша, АллахӀа стигланаш цхьана пӀелг тӀехь латтайо, лаьттанаш вукху пӀелг тӀехь латтадо, дитташ вукху пӀелг тӀехь латтадо аьлла, иштта пхиъ пӀелг хьабагарбина-кх цо, жуьгтичо. Иза хьадисана иштта и хӀума яздина карийна шена шайн Товрат чохь аьлла, аьллачу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхелаш гучуяллалц вела къежна-кх цуьнан. Дац, совкха ахь хӀун дуьйцу, АллахӀе пӀелгаш ду ма алалахь, мегар дац хьуна, лартӀахь вуй хьо ца аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелхо цуьнан мукӀарло деш, цо дуьйцург бакъдеш, иштта долуш ду иза аьлла бакъдеш, шен кхелаш гучуяллалц къежна-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бухари, Муслим чохь дийцина ду-кх и хьадис. ТӀаккха муха ду АллахӀе пӀелгаш, вай санна пӀелгаш ду, ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха иштта боху вай, АллахӀ стигалахь ву боху вай. Мичара боху вайна, иштта лаьан дела боху вай, ваьшкара боху вай, ца боху, цу АллахӀа боху ша, АллахӀа боху ша, الرحمن على العرش استوى. АллахӀа ша Ӏарш тӀехь, Ар-Рахьман АллахӀе цӀе ю, АллахӀа Ӏарш тӀехь дӀанисвелла ша боху. Иштта хӀокху кепара хӀокху аятца, الرحمن على العرش استوى бохуш долу, иштта хӀара аят Къуръан чохь разный метташкахь ворхӀазза деана, иштта хӀара аят. АллахӀ Ӏарш тӀехь дӀанисвелларг бохуш ворхӀ меттехь деана Къуръан чохь. Кхидолу аяташ АллахӀ стигалахь хилар тӀенисдеш, кхидолу аяташ, хьадисаш вай дийца а ца дуьйцу. Деккъа хӀара цхьа аят, цхьана кепара долу аят разный метташкахь ворхӀазза деана Къуръан чохь. ТӀаккха ахь вахана, ахь муха олу, хӀа, АллахӀ стигалахь вац, массо а меттехь ву. АллахӀ ша стигалахь ву боху ахь, хӀа, массо а меттехь ву иза боху. Хьуна хаьа те дика, я АллахӀана хаьа те дика ша мичахь ву? Цо ша эр дацара и ша массо а меттехь ву шуна, стигалахь ву ца олуш, Ӏарш тӀехь ву ца олуш, ша эр дацара цо ша массо а меттехь хилча, массо а меттехь ву ша аьлла. АллахӀана массо а меттехь дерг хаьа алар цхьа кхин хӀума ду, отдельно хӀума ду. АллахӀана массо а меттехь дерг хаьа. Массо а хӀокху дуьнен чохь дитта тӀера, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу хьанна ша долу хӀума ахь вовшах тоьхча, оцу дитта тӀера цхьа гӀа охьадугӀуш дац АллахӀана хууш бен. ХӀорданаш чохь уггар бухахь болу чӀеро я кхин са долу хӀумано цхьа хӀума кхоллуш яц, я цхьа хӀума и меттах йолуш яц АллахӀана хууш бен. АллахӀана хӀокху дуьнен тӀехь арахьа мел долу хӀума хаьа. Амма АллахӀ ша мичахь ву аьлча, АллахӀ ворхӀ стигал тӀехула, АллахӀ Ӏарш ду, трон, оцу Ӏарш тӀехула АллахӀ ву. Муха ву и цу тӀехула? ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. Вайна ца хаьа и муха ву. Вайна ца дийцина и муха ву. Имам Маликс мазхӀаб да волуш имам хилла ву-кх имам Малик. Имам Малик волчу цхьа стаг чу а веана, маьждиг чу шен урок хьоьхуш волуш имам Маликан маьждиг чу а веана цхьана стага аьлла-кх: «Я имам, АллахӀ Ӏарш тӀехь муха ву, АллахӀ Ӏарш тӀе дӀа муха нисвелла, муха ву АллахӀ Ӏарш тӀехь?» аьлла. Имам Маликс оьгӀазвахана жимма ойла а йина, саца а сецна, имам Маликс аьлла-кх цуьнга: «الاستواء معلوم», аьлла. АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар хууш дац, АллахӀ стигалахь хилар муьлхха хьанна а хууш дац. Ахь цхьаьнгге дийца оьшу, Ӏилма Ӏамо оьшуш хӀума ма дац АллахӀ стигалахь ву ала. Ахь муьлхха бере, цхьа ара иштта ду, вуьштта ду бохуш, ахь цхьа ойланаш галъяьхна а долуш, просто хьалакхуьуш долу бере ахь хаттахь, АллахӀ мичахь ву аьлла ахь хаттахь, цо стигалахь ву эр ду-кх хьоьга. И стигалахь, АллахӀ стигалахь вац, АллахӀ массо а меттехь ву бохуш волу стаге ахь ой, хьо цуьнга ахь тедам беш, хьо цуьнга хьажахь, цо доӀа дечу хенахь стигал хьала а хьоьжуш доӀа до-кх цо. Ша цхьа хӀума дуьйцучу хенахь стигалахь волу Дела, аса тӀехь волчо бохуш къамел до-кх цо. ТӀаккха юха ваха а воьдий, АллахӀ стигалахь вац, АллахӀ массо а меттехь ву олу. АллахӀа адамица и шен адам, шен амалца, шен природно адаман чохь ду и хӀума, АллахӀ стигалахь хилар бохуш дерг. Иштта массо а адамо тӀе а лоцуш, мукӀарло а деш, массо а адамна хууш ду-кх АллахӀ стигалахь хилар. Ӏилма Ӏамо оьшуш хӀума дац, иза муьлхха адамега а до, АллахӀ стигалахь вац, хьо массо а меттехь ву хьуна бохуш цхьаммо чу и хӀумаш диттина воцуш волу стагега ахь хаттахь, бер хуьлийла, воккха хуьлийла, и хӀумаш хезна а доцуш долу адамега ахь хаттахь, любойчуьнга, мичахь ву АллахӀ алахь, цо АллахӀ стигалахь ву. И эр ду-кх цо хьоьга, хууш ду-кх массарна. И аьлла-кх имам Малика: «الاستواء معلوم», стигалахь хилар, АллахӀ цу Ӏарш тӀе дӀанисвелла хилар хууш ду-кх массарна. «والكيف غير معقول». Амма и муха ву цу тӀехь бохуш дерг, иза вай тӀекхуьур доцуш хӀума ду, аьлла имам Малика. «والإيمان به واجب», аьлла имам Малика. И иштта АллахӀ и цу стигалахь ву, Ӏарш тӀехь ву бохучунах тешар а ваджиб ду хьуна аьлла имам Маликас бахара. والسؤال عنه بدعة. Муха ву иза бохуша, аца АллахӀ Ӏарш тӀехь хиларх муха ву и цу тӀехь бохуш хеттарх, иштта хеттарш дарра بدعة, бидӀат ду аьлла имам Маликас. ТӀаккха и шега хаьттина волу стаг, и хаттар дина волуш волу стаг, АллахӀ муха ву Ӏарш тӀехь аьлла, и шега хаттар дина волуш волу стагана имам Маликса: «وما أراك إلا مبتدعا», хьо бидӀатчик ву аьлла хеташ ву-кх ша аьлла, араваккха оьхучуьра аьлла, шен маьждиг чуьра арахоссийтина имам Маликс и хаттар дина аьлла. Муха ву хууш дац аьлла цо. Вуй хууш ду массарна, а муха ву иза вайна хууш дац. Цунах тешар вайн тӀехь ду, ваджиб ду, а цунах лаьцна хеттарш дар бидӀат ду аьлла цо. ТӀаккха иштта кхечу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь цхьа пайхамар цхьа асхьаб веана, пайхамарна тӀе шен цхьа лай, зуда хилла иза, маьршийта воллу ша аьлла. И шена тӀевеанчу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу зудчуьнга хаьттина: «АллахӀ мичахь ву?» аьлла. «АллахӀ мичахь ву?» аьлла пайхамар цу зудчуьнга хаьттича, зудчо: «Стигалахь ву», аьлла. Пайхамарна ца аьлла цуьнга: «АллахӀ стигалахь вац хьуна, массо а меттехь ву хьуна», аьлла. Цхьа меттиг, хьо меттигахь АллахӀ стигалахь вац, массо а меттехь ву бах ахь. Ахь и баха, ахь цхьа меттиг хьаяле, пайхамара АллахӀ массо а меттехь ву аьлла аьлла. Я пайхамар асхьабаш, табиӀинаш шаьш Ӏилма дӀахьоьхуш хенахь, иштта аьлла, АллахӀ массо а меттехь ву аьлла аьлла, цхьа меттиг хьаяле. А кхидолу аятший, хьадисший ма дӀадуьзина ду цунах, АллахӀ стигалахь хилар дуьйцуш, уьш дийцина вай девр дац цуьнан, шен отдельно урокаш езар ю вайн. Урок езар яц, урокаш езар ю шорта. ТӀаккха АллахӀ стигалахь ву бах вай, Ӏарш тӀехь ворхӀе стигал тӀехула АллахӀе Ӏарш ду, цу Ӏарш тӀехула АллахӀ ву бах вай. Муха ву и цу тӀехулахь, адамаш санна, вай санна, иштта адам трон тӀехь ма-хиллара, иштта ву и трон тӀехь, «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. Муха ду бохург хӀинца вай имам Малики дешнаш хезий, муха ду бохуш цунах хеттар бидӀат ду аьлла. Иштта АллахӀе дерриге сифаташкахь ду иза. АллахӀе куьг ду, муха ду аьлла хаттар бидӀат ду. Цунах тешар ваджиб ду. ТӀаккха иштта бах вай АллахӀа, хӀора АллахӀ йоуьйтучу буьйсанна, буьйса кхозлагӀа декъе яхча, буьйсах кхо дакъанин иза кхозлагӀа декъе яхча, АллахӀа дуьнен стигал тӀе вусу. Цо олу, шега, шен хьашт кхочушдар деха цхьа а вуй, ша цуьнан хьашт кхочушдан, шега тоба дан, шен къиношах дохковаьлла, шега тоба дан цхьа а вуй, ша цуьнан тоба къобалдан, цуьнан къиношна гечдан, олу цо аьлла. Иштта цу дуьнен стигал тӀе вусу боху вай АллахӀ. Ткъа мичара бах, вайгара бах вай? Ца бах дера, цу АллахӀ ваийтина волу пайхамар бах шен хьадисехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа хӀора буьйсанна, буьйса кхозлагӀа декъе яхча хӀора буьйсанна дуьнен стигал тӀе вусу. Ахь ваха-вахана цигахь малайк ду дуьнен стигал тӀе душ дерг, АллахӀ вац ахь муха олу? Малайко муха олу шега, шега деха цхьа а вуй, ас цунна гечдийр ду? Малайк къиношна гечдеш ду, я къиношна гечдан ницкъ кхочу малайке? ХӀан-хӀа, вукхара малайк дац душ дерг, АллахӀ вац вуш верг, АллахӀе къинхетам бу бах. АллахӀе къинхетамо муха олу, соьга деха цхьа а вуй, ас цуьнан хьашташ кхочушдийр ду, соьга тоба дан, къиношна гечдар деха цхьа а вуй, ас цуьнан къиношна гечдийр ду. Къинхетамо муха олу, иштта къамел муха до къинхетамо? АллахӀ бен дан йиш йолуш къамел дуй иза, ас соьга къиношна гечдар деха цхьа а вуй, ас гечдийр ду шуна бохуш долу къамел АллахӀ бен дан йиш йолуш дуй? Малайко къиношна гечдо, я къинхетамо къиношна гечдо? ТӀаккха хӀокху меттигахь цхьаболчара Ӏилма доцуш болу, Ӏилма ца девзаш болу нахана уьш кегош, цхьа жима уьш шайчунах, нийса долчунах шек бохуш, цхьацца шайн хӀумаш кегадо. Масала, хӀокху меттигахь олу, хӀокхахь тахана буьйса хилча догахь де хуьлу, вукхахьана делкъе хуьлу, вукхахьана суьйре хуьлу, тӀаккха буьйсанна кхозлагӀа декъана дуьненан стигал тӀе и вуш хилча, тӀаккха муха вусу иза, массанхьа дуьнен тӀехь цхьатера ма ца хуьлу буьйса, де, буьйса кхозлагӀа декъе иштта ма ца юьту цхьатера, муха вусу дуьненан стигал тӀе? Иза хьан хьекъал ду. АллахӀ ша муха вусу ца дийцина, АллахӀ хьокъехь долчун хьо тӀекхиа ма гӀерта. АллахӀ хьайна дийцинчунна къобалдан и тӀе а лаций, цунах иман а дилли, Ӏад а, цунна тӀекхиа ма гӀерта хьо. Хьо муха кхуьур ву АллахӀ, хьо хьайн дегӀехь долчу хӀуманна тӀекхиъна а вац, хьо хьайн дегӀа чохь хӀун доллу ма ца хаьа хьуна хӀинца. АллахӀ хьокъехь долчун тӀе хьо муха кхуьур ву? АллахӀ пайхамар бахий иза вусу цу тӀе, дуьнен стигал тӀе? Баха, хьо теша цунах? Муха вусу дийциний цо хьуна? ХӀокхахь де хуьлу, вукхахь буьйса хуьлу, муха вусу иза массанхьа дийциний цо хьуна? Ца дийцина, ахь дан дезаш дерг хӀун ду? АллахӀ пайхамар и вусу бах, со цунах тешаш ву-кх, со бусулба волун дела. А муха ву? Суна ца хаьа, суна ца дийцина, суна ца дийцина, суна гина а дац, цундела ас муха хетта а ца хоьтту, я ойла а ца йо, ас мел ойла эзар шарахь хьо вехча, миллион шарахь хьо ваха а вехча, ахь цуьнан ойла ярх хьо тӀекхуьур волуш вац. А хӀара хӀума иштта хилча, хӀара буьйса хӀокхахь буьйса хилча вукхахьан де хуьлу, вукхахьан делкъе хуьлу, тӀаккха муха хир ду бохуш, ахь философи кегаяхь ма, ахь Дела ван вац эр ма ду. Ахь Дела ван вац эр ду хьо философи кеге воллахь. АллахӀа а, пайхамар а хьан бохуш долу хӀуманах теша везаш ву хьо, и муха бохуш долчунна хьо тӀекхиа гӀертарх хьан гӀуллакх хир дац, хьо тӀекхиалур вац. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь цхьа закон ду, массо а хӀуманна цхьа закон ду, ахь хӀума хьалаьцна охьакхоссахь, охьаюжу и хӀума. ХӀокху дуьнен чохь, масала, хьо дӀавоьдучу хенахь, дӀа муха ваха веза дуьнен чохь? Дуьнен чохь хьо дӀаваха хьайна лиъча, цхьацца ког боккхуш, цхьа ког хьала а вуьйш, важа охьа а буьйш, дӀавоьду-кх дуьнен чохь. Дуьнен чуьра закон иштта ду-кх дӀавоьдучу хенахь. Дика ду, хӀокху дуьнен чуьра цхьа жимма лакхадовла вай, космосе доьлху вай. Космосехь муха воьду хьо дӀа? Космосехь хӀокху дӀахьаьжча, цига космосехь лелаш йолу спутник хӀокху дуьнен тӀехь хьан наггахь хьагуш, оццул генахь меттиг яц и АллахӀа кхоьллина йолу меттигашка хьаьжча. АллахӀа кхоьллина йолу ворхӀе стигал, царна юкъахь йолу меттигаш хьо Ӏарш тӀе хьалакхача ма, инзаре хӀума ма ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, хӀокху латта тӀера дуьнен стигал тӀе хьалакхача 500 шо, 500 лет некъ баллал юкъаметтиг ю аьлла. ТӀаккха и вай дуьстича, масала, и муха некъ балла, чехка ведда воьдуш, эмкалахь, говранахь, кеманахь, и ца аьлла пайхамар. Просто некъ балла, оццул 500 лет некъ баллал меттиг ю аьлла. ТӀаккха и вай дуьстича, масала, паргӀат волавелла дӀавоьдуш волу стаг ва сахьтехь 5 километр некъ бо боху. Иза вай вовшах а тоьхна, цунах шар чохь, суткан чохь деш дерг вовшах а тоьхна, 500 шо вай дуьстича, тӀаьххьара хуьлуш дерг 21 миллион 600 тысяч километр хуьлу цунах. Уггар лахара дерг, хьажал, уггар лахара дерг ду вай дуьйцуш дерг, уггар лахара болу барам. Уггар лахара болу барам, просто волавелла дӀавоьдуш болу некъ пайхамар цигахь буьйцуш хиллехь а, тӀаккха а бу цигара некъ дуьнен тӀера дуьххьарлера йолу стигална тӀе кхаччалц болу некъ мел бу? 21 миллион 600 тысяч километр некъ бу. Просто волавелла дӀавоьдуш болу вахар пайхамар дийцина хиллехь. А цигахь дуьйцуш дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, просто волавелла я говранахь цо билгал ма ца дина, цигахь лууш дерг виранахь вахар хила тарло, я говранахь хила тарло, я эмкалахь хила тарло, я ракети тӀехь хила тарло. Ракети тӀехь, ойла е, ракети тӀехь цигахь дуьйцуш дерг и хиллехь, цунах лууш дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чехка йолуш йолу хӀуманца хиллехь, я говранахь ведда воьдуш верг хиллехь цигахь цунна лууш дерг. 500 шарахь говранахь ведда дӀавахча мел гӀур ву? Просто волавелла хьо дӀавахча, 500 шарахь 21 миллион 600 тысяч километр некъ адаме просто волавелла дӀавоьдуш беш хилча, хаьхкина говранахь воьдуш хилча мел балур бу? ТӀаккха цул а чехка кхечу хӀуманна тӀехь воьдуш хилча мел балур бу? Кхин а цхьа хӀума ма ду, стигалахь йолуш йолу хан а, дуьнен чохь йолуш йолу хенал а мила йиш йоьдуш ма ю? АллахӀа Къуръан чохь ма боху, шуьна гергахь, шена гергахь долу цхьа де шуьна гергахь долу 1000 шо санна ду. Тысяча лет дуьнен чохь дӀадаьлча, стигалахь АллахӀан гергахь цхьа де дӀадаьлла. ТӀаккха ахь и 500 шо дуста, каждый шо тысяча шо долуш. Хьекъал хьан тӀе кхуьур дац, хьо цӀаллиг цкъа хьо хьеравер ву хьо цуьнан ойла волалахь. Хьоьга дуста а лур дац, хьоьга компьютер тӀехь, калькулятор тӀехь и хенаш хьо вовшах а толур дац. Цигахь йийцина йолу, цигахь вахар болу болар и 500 шарахь пайхамар аьлла болу некъ, 500 шарахь и муха, мел чехкалла йолуш хилла. Вай дуьйцинарг уггар лахара дерг дара. ПаргӀат волавелла дӀавахча, цуьнан хуьлуш йолу расстояние яра иза. ПаргӀат волавелла дӀавахча, 21 миллион 600 тысяч километр некъ хилар иза. Вай ца дуьстира, чехка валарца ца дуьстина вай, я эмкалахь, говранахь дерг ца дуьйцу вай, я цу стигалахь долу денош а цхьа де тысяча шо долуш, иштта а ца лаьрра вай. Вай ала гӀертарг хӀун ду? Оццул некъ бу цхьана стигала тӀе кхача. Дуьххьарле вайна хьагуш йолу стигална тӀе кхача. Вайна дуьххьара вайн хьалахьаьжча, стигала хьалахьаьжча, вайна гуш йолу сийна стигала, и иштта чекх са а гуш, англи санна ма яц иза. Дуьххьарле йолу стигала ю вайна хьагуш йолу. А стигала тӀе кхаьчча муха ю чекх, иштта марханаш санна чекхвалуш ма яц иза. ХӀара латта санна, цу стигала тӀехула шайн Ӏибадат деш малайкаш долуш, хӀара латта санна хьо шен неӀ а йолуш, неӀарна тӀехӀиттийна АллахӀа шен малайкаш долуш, хьо мила ву хьаьжний бен хьо чу ца вуьту. Оцу стигала тӀекхечи хьо. Оцу стигала тӀекхаьчча, оцу стигаллин стоммал мел ю, пеннин стоммал хуьлий, иштта оцу стигаллин стоммал мел ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь боху, 500 шарахь некъ баллал стом ю иза боху. Юха оцу стигална 500 шарахь некъ бина, цуьнан стоммаллин чекхвелла ю хьо, неӀарш чекхваьлла, дуьххьарлера стигална тӀехула дӀахӀоьтту ю хьо. Оцу тӀехула дӀахӀоьттича, юха шолгӀа стигална тӀе хьалакхаьчча мел некъ бу? Юха 500 шарахь некъ бан безаш ву хьо. Юха шолгӀа стигална тӀе хьалакхаьчча, цуьнан стоммал 500 шарахь некъ баллал. Юха кхоалгӀа стигал, цуьнан шолгӀа стигална тӀехула дӀа а хӀуттий, кхоалгӀа стигал хьалавоьду хьо 500 шарахь некъ беш. Иштта кхидӀа и ворхӀе стигал чекхъяллалц оццул некъ бу хьуна, цу тӀехула АллахӀан Ӏарш ду хьуна, цу Ӏарш тӀехула АллахӀ ву. Хьо, вай ала гӀертарг хӀун ду, хьо хьайн дегӀехь доллург хӀун ду тӀекхиъна а вац, оццул генахь долуш долу хӀуманна тӀекхиа хьо муха гӀерта? Ахь мел чӀогӀа ойла яр, хьо мел чӀогӀа тӀекхиа, ахь мел чӀогӀа философи кегаяр, хьо тӀекхуьур вац, ахь дийр дерг хӀун ду? Хьо иштта философи кегош, хӀара хилча хӀара хуьлу, важа ца хилча хӀара ца хуьлу бохуш, хьо и кего волалахь, хьо дин чуьра аравер ву. Иштта хьо оцу хӀуманна тӀекхиа гӀоьртинарг цӀаллиг цӀа гал ца волуш висна вац. АллахӀ хьадийцина, цунах теша везаш ву хьо, тӀекхиа гӀерта везаш вац хьо. АллахӀ хьадийцинчух теша везаш ву хьо, тӀекхиа гӀерта везаш вац хьо. Бусалба валахь, иштта хила везаш ву хьо. Амма вай дуьхьа далийна долу масал хӀун дара? ХӀокху дуьнен чохь вай дуьйла ара ву дӀавоьдучу хенахь ког боккхуш дӀавоьду. А космосе вайн дуьнен чуьра хьагуш йолу, цига яхана йолу спутник, дуьнен чохь буьйсанна нагахь цуьнан лампа гуш хьагуш йолу, космосе бен кхаьчна а воцуш, космосе бен кхаьчна а воцуш, хьан цигахь волавалар муха хуьлу? Полный кхин закон дац цигахь. Цигахь волалуш хенахь хьайн тӀам ластабой дӀавоьду хьо. Лаьцна цхьанхьа ког била меттиг яц хьуна, хьайн лестал а, хьайн хӀаваэхь лаьтташ хьо, хӀаваэхь лелаш хьо тӀема а ваьлла. Оха дуьнен чохь хьо вахалой хьажа иштта дӀа. Дуьнен чохь шен кепара закон ду. Космосе бен кхаьчна вац хьо, стигалан шен юкъаметтигаш хӀунда дийцира вай, и стигал мел генахь ю хьуна хаийта дийцира. А космосе, хьалаяьлла космосе, хьо вообще улле кхаьчна ма ву хӀокхара дӀа гагуш, чӀогӀа уллехь гена вахана ма вац космосе ваханарг. Оцци бен вахана воцучохь закон хийцаделла, ког буьллуш дӀа ца воьду цигахь, уже тӀема а ваьлла лаьтташ ву хьо. Ахь ойла е, оццул 500 шарахь некъ беш, и вай йийцина йолу юкъаметтигаш оццул гена некъ беллаш, первый стигал, второй, кхоалгӀа, ворхӀалгӀа стигал хьалакхаьчча, цигахь долуш долу хӀуманна тӀе хьо муха кхуьур ву хьо, ахь мел чӀогӀа ойла ярх хир доцуш хӀума ма ду иза. Цундела хьо бусалба стаг валахь, хьо теша везаш ву хьайна хьадийцинчух, муха ду бохуш тӀекхиа гӀерта везаш вац. Пайхамар дуьнен стигал тӀе вуса буьйса кхозлагӀа декъа яхча аьллий, аьлла, хьо цунах теша везаш ву. ХӀокхахь буьйса хилча цигахь де хуьлу, вукхахь делкъе хуьлу, вукхахь Ӏуьйре хуьлу, пайхамарна ма хиъна уьш хуьлий. Уьш хуьлий хуушехь ма аьлла пайхамар. Делахь асхьабаш хаттам ца хӀиттина, я РасулаллахӀ, муха хуьлу иза, хӀокхахь хӀара хилча, вукхахь важа хуьлу бохуш, асхьабаш хаттам ца хӀиттина. Цундела ахьа хьадитан хатта ца хӀоьттуш. Хуьлу, иштта ду, АллахӀ вуса, пайхамар бахий, вуссуш ву, муха суна ца хаьа, суна хӀунда ца хаьа, суна ца дийцина иза. Вай ма дисса, вай цхьана хӀуманна тӀера охьа ма диссара, иштта охьа вуссу иза. Ца вуссу. Цо АллахӀ боху, ليس كمثله شيء, шех тера цхьа а хӀума дац боху АллахӀ. Цундела АллахӀ бохуш долу, шен долуш долу куц шадерриге сацо дезаш ду, уьш ду ала дезаш ду, муха ду ца бохуш, цхьаннах тара а ца деш, я церан маьӀнаш ца хуьйцуш, гал ца дохуш, цхьа а хӀума ца деш, цо хьан ма баххара Ӏаддита дезаш ду вай. Церан тӀекхиа гӀерта дезаш дац вай. ТӀекхиа гӀертахьама вайн дукха хӀума ду вай тӀекхиалур ду. Цхьанний хӀуманна кхиалур дац тӀе. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь хир долуш долу сурт тӀе вай дехьа довла дезаш долу, ялсамани чу вуьйш дехьа долуш долу сурт тӀе лезвилла ира ду, коьртера чоналла дуткъ ду аьлла. Ахь ойла е хӀинца, лезвилла ира долуш, лезвилла ира долуш, чоналла дуткъ вай юьйцур яц, цхьа муш шина бӀогӀам юкъа йиш, цхьа муш тасий, цу тӀехула хьо дехьавалалой хьажа, а къематдийнахь цу тӀехула нах муха дехьабевр болуш бу? Чехка болу, хаьхкина болу мох санна дехьабевр болуш бу цхьаболу нах. Цхьаберш хаьхкина йоьду говранахь санна дехьабевр бу. Цхьаберш паргӀат шайн боларца, важберш техаш, важберш чу эгар бу, Дала вай цунах лардойла. Ахь ойла е, хьо хьекъалца, хьайн философица хьо тӀекхиа гӀортахь, лезви санна ира а долуш, лезвилла ира а долуш, чонел дуткъ а долуш долу цӀай тӀехула хьо муха вер ву де, хьо цу тӀехула дӀа муха гӀур ву, ахь ойла е, ахь дийр дерг хӀун ду, хьо ойла еш, хьо цунна тӀекхиа гӀортахь, ахь дийр дерг хӀун ду, ахь бакъ дац эр ду-кх, керстанал дийр ду-кх ахь. Амма хьан хьекъал тӀекхуьур ду бахахь, и цкъа а бакъ дац. АллахӀан куьг ду, муха ду те бохуш, хьо тӀекхиа гӀортахь, ахь дийр дерг хӀун ду, хьо тӀе цкъа а кхуьур вац, я керстанал дийр ду ахь, я тӀаьххьара дац эр ду ахь иза, я цуьнан харц маьӀна доккхур ду-кх ахь кхиболчара ма-даккхара. Цундела АллахӀан хьокъехь долуш долу хӀума ларво дезаш ду, ша ма-дарра Ӏаддита дезаш ду, кего дезаш дац вай ваьшкара. ТӀаккха иштта хӀара куьцош вай, АллахӀан хӀара куьцош вай дуьйцучу хенахь, АллахӀан куьг ду, ког бу, юьхь ю бохуш долу хӀара куьцош вай хьахо долийча, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву, стигалахь ву бохуш, и хӀумаш хьахо долийча, цхьаболу нах цецбовлу, цхьаболчара АллахӀан хьокъехь мигир дац и хеттарш дан, уьш дийца мигир дац. Муха мигир дац? Мигир ду дера, мага муха ца мега, хьайн АллахӀ, хьуна хьайн АллахӀ вовза везаш ма ву. Хьуна хаа дезаш ма ду уьш, АллахӀе долуш долу куц, хьуна вовзавеш ма ву хьайн АллахӀ. Амма мигирг хиларе, иштта хеттарш дан мигирг хиларе, иштта вопросаш кего мигирг хиларе далил хӀун ду? Далил пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀинца далийна долу хьадис ду-кх, пайхамар шен асхьабаш, шен лай ялош тӀевеанчу хенахь, пайхамар хаьттина-кх цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ мичахь ву аьлла, пайхамар хаьттина цуьнга. ХӀара маьршийта воллуш а, ойла е, хӀара маьршийта воллуш а аьлла шена и ялош тӀевеанчу хенахь, цуьнга, хьо Делах теша, я хӀара, я кхидерг, кхин хеттарш ца дина пайхамар, АллахӀ мичахь ву аьлла, пайхамар хаьттина цуьнга. Мегаш ца хиллехьара цо хоттур дарий иза? АллахӀе пӀелгаш дуьйцуш жуьгтий тӀе а веана, и шена дийцар дийцинчу хенахь, пайхамар вела а велла, мукъарло дина-кх цуьнан. И мегаш ца хиллехьара цо Ӏадуьйтур варий иза иштта? И ду-кх далил, и мегаш хиларе. Мелхо а, ахь Ӏамо дезаш ду, хьуна довза дезаш ду. Ахь АллахӀе куьг ду алар, ког бу, юьхь ю алар, цу АллахӀа шен ду аьлла долу куьчча ахь дийцар, хьо цхьа а кхера оьшу, я цецвуьйла оьшу, я хӀорш мигир дац баха оьшуш хӀума дац. Ахь мигир дац бахахь, хьан далил хила дезаш ду. Мигир ду бахаре далила вай хьадалийна, ахь мигир дац бахахь, ахь цунна дуьхьал далил далийча, хьан хӀара далил дӀадоккхуш, тӀаккха вай Ӏаддуьтур ду-кх иза. Амма дац, и мигир дац алий далил. Мигирг хиларе далил ду мелхо. Мелхо хаа дезаш ду, дийца дезаш ду уьш. Хьуна вовза везаш ву хьайн АллахӀ. Хьуна вовза ма-веззара хьайн АллахӀ вевзачий бен хьуна везар вац иза. И везачий бен дийр дац ахь цунна даггара Ӏибадат. Цундела ю и Ӏакъидат уггар коьртаниг. ТӀаккха ولا تشبيه, цхьаннах тара а ца деш, вай АллахӀе куьччех и муха дила деза, церан муха теша деза дуьйцуш ду-кх вай дуьххьара дуьйна хьадогӀуш. ولا تشبيه, кхозлагӀа хӀума вай дан дезаш дерг, цхьаннах и АллахӀе куьчча тара вар йиш яцара вай, тара а ца деш элира вай. ДоьазлагӀа дерг, ولا تكييف, и АллахӀе куьцаш муха ду ца бохуш. Муха ду бохуш дерг хӀара шина кепара хуьлуш ду. Дуьххьарлера дерг, муха ду АллахӀе куц ду аьлла, АллахӀе куц дийцча, и муха ду бохуш хеттарш дар цу хьокъехь. Иза вай ма-дийццара, имам Малика цунах хаттар дар бидӀат ду аьлла. АллахӀе куцах, АллахӀе куьг дуй ду, муха ду алар бидӀат ду. АллахӀ Ӏарш тӀехь стигалахь вуй ву, муха ву алар бидӀат ду. АллахӀе ши бӀаьрг буй бу, муха бу алар бидӀат ду. Теша деза вай, теша деза, ваджиб ду вайн тӀехь тешар. И шина кепара хуьлуш ду и муха ду бохуш долу хӀума. АллахӀе куьчча, ша долу, вай дагардина долу куьчча, иштта вай диснарш а дагардаза. И куьчча АллахӀе долуш ду, муха ду аьлла цунах хатта йиш яц вай, шина декъе декъало элира вай, шозлагӀа дерг, и муха ду бохуш хьайн коьрта чохь айхьа цхьа сурт хӀиттадо-кх ахь. Хетта ца хӀотта, айхьа хьайн коьрта чохь цхьа сурт хӀиттадо, АллахӀе куьг ду, хӀан, цхьа иштта ду цуьнан куьг бохуш, хьайн цхьа коьрта чохь цхьа кепара сурт ду хьан хӀиттош, иштта куьг хир ду цуьнан бохуш. Мегаш дац, хьарам ду. Муха ду бохуш хетта а ца до вай цунах, я муха ду бохуш вай коьрта чохь сурт ца хӀиттадо вай. АллахӀе куьг ду, ког бу, юьхь ю, кхин ност ю, иштта кхидӀа вай дийцина долу куьцаш ду, муха ду ца хаьа, я АллахӀечух тера цхьа а, цунах, цуьнчух тера куц цхьаннахьа цӀаллиг цӀа хилла а дац, хир а дац, дан а дац. ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.